Nniɣ kunni, non, ilaq ad nteddu kan, ilaq ad ntabaɛ kan am lmal deffir, ad txedmem tiqlaḍin, ad wen-neqqar kan oui, oui, y a pas de oui, je suis pas comme ça. Voilà, bɣut ssneɣ akit-tt, fehmet akken i wen-yehwa, hedṛet, ama teɛyam ad tettum. Abeɛd arrac yerɣan tettum-ten, abeɛd ayen yeḍran akk tettum-t ɛad akk anik. Ay tettum, kkes aɣilif. Ayen akk le plus grave akk yeḍran irkul ticraḍ tiberkanin tettum-tent. Truḥem ar tendham, dayen tettum ccḍeḥ, ddiḥ war ddiḥ. Wigad muggren iɛeǧǧaǧun lɛafiya warrac msakit. Wigad tettum-ten. Ɛad a Fahim, ay tettum facilement, kkes aɣilif. Tettum kunwi, vous êtes un peu plus l'estomac. Ah, iceṭṭaḥen ttun. Asmi ttqabalen akken warrac, acehhili, aɛeǧǧaǧu n lɛafiya, tamurt akk terɣa, lkuvid, mmutent yergazen, mmutent tlawin, tamurt akk tenger, acu awen-d-yefkan ad tabbaṭ n ddwa, ad tt-teswam. Tettum akk winna. Le printemps noir tettum-t, Meɛṭub Lwennas, ayen yuzaren akk mi yemmut Meɛṭub Lwennas tettum-t. Ɛad a Fahim, i tteggun aɣrum, ay tettum. La semaine prochaine, ad wen-ceɛleɣ dagi live n ccḍeḥ, ad tettum. Kkes aɣilif, vous êtes comme ça. I iceppun ala wigad yesɛan nnif, yesɛan les valeurs. Wigad iceppun, xaṭer il y a deux familles, akken d-yenna Meɛṭub Lwennas. Et malheureusement, c'est la réalité. Ha-t-an ad wen-t-id-iniɣ. Ah, c'est affreux. Ah, atan. Ah, winna ttun-t, ntan-d yid-i seg uɣrum. Je suis un danger. Nekkini uɣaleɣ d danger. Aḥeqq Rebbi. En français, maca tfehmeḍ, mačči d tilufa ad d-nessefhem en français. Ah, nekk ɛziz ur ciniɣ yiwen, ur kkiseɣ yiwen, ma c'est mon point de vue, i d-iniɣ yehwa-yi-d. Si je suis comme ça, nekkini, akka i ttwaxdameɣ. Voilà. Voilà, allez. Bisous. Eh, acu as-d-txedmeḍ lɣaci-agi? Iḍelli mi ara winna-ten yisem-is, yenɛel akk isem, ɛawdeɣ ad wen-d-xedmeɣ live. Ziɣ aliki tella. Les lives. Ah! Ass-a akka sserkbeɣ amaqaru s yidrimen, nekkini, ad sserkbeɣ nekkini amaqaru, ad xedmeɣ tikerfafin s yidrimen. Ay Ṛebbi, ččim lbird. Llan yaxi les buxus, yaxi frurxen les buxus. Y a les buxus plus que les wigad n ṣṣeḥ. Eh, un danger avec ses caisses. Isem-is les cakes. Pff, wacu n danger sɛiɣ nekkini? Kra leqraya, je suis un physicien. Ssneɣ lmaths, ssneɣ, iwḍeɣ ɣer leǧnas. Acu ssneɣ, acu,